Shalom, povu Maromak nian. Kristu nia dame, Kristu nia pás, hamutuk ho ita-boot, hamutuk mós ho ita-boot nia família. Ita-boot sira hatene katak ita hotu enfrenta, hasoru difikuldades boot. Liuliu ba sira ne'ebé ke hela iha Dili, inundasaun, ne'ebé ke uma-kain barak estraga, ema barak lakon vida, lakon moris. Ema barak agora hanesan preokupa barak, hanoin barak, balu sente laran-taridu, balu preokupa. Iha momentu ida-ne'e ou iha situasaun hanesan ne'e, ita sempre husu ba Maromak, tanbasá Maromak ami hasoru problema sira-ne'e, tanbasá ami enfrenta buat sira-ne'e, iha problema kona-ba vírus Covid-19, i agora bee tama, ema barak mate, ema barak estraga sasán, ou lakon sira-nia sasán, tanba udan boot, uma barak mós estraga. I ita hanoin, Maromak la hadomi ha'u, Maromak abandona ha'u. I ha'u hakarak hato'o ba ita-boot sira Na'i Maromak ninia liafuan, ne'ebé Na'i Maromak nia liafuan enkoraja ita. Romanos kapítulu 12, versíkulu 12. Versíkulu ida-ne'e furak tebetebes ba ita-boot ne'ebé ke asiste ha'u. Na'i Maromak nia liafuan dehan hanesan ne'e, rona lai. Imi tenke haksolok, tanba imi-nia laran metin ba Maromak. Imi tenke haksolok, tanba imi-nia laran metin ba Maromak. Aguenta ho pasiénsia iha susar laran. Halo orasaun beibeik. Romanos kapítulu 12, versíkulu 12, ha'u sei lee fila fali. Imi tenke haksolok tanba imi-nia laran metin ba Maromak. Aguenta ho pasiénsia iha susar laran. Halo orasaun. Versíkulu ida-ne'e ko'alia ba sira ne'ebé fiar iha Maromak. Ba sira ne'ebé iha Maromak, fiar iha Jesus nu'udar Na'i, nu'udar Salvadór. Imi tenke haksolok, imi-nia laran tenke metin iha Maromak. I oinsá ita bele haksolok wainhira ita hasoru difikuldades? Oinsá ita bele haksolok wainhira ita hasoru krizes, wainhira ita hasoru problema? Bíblia hanorin ita tenke haksolok, laran metin iha Maromak. Aguenta, tuba metin ho pasiénsia iha susar laran. Halo orasaun. Entaun, wainhira ha'u haree iha versíkulu ida-ne'e, Romanos kapítulu 12, versíkulu 12. Halo orasaun, halo orasaun, i saida maka orasaun? Orasaun la'ós de'it ita atu ko'alia ho Maromak. Orasaun hodi iha, mantein ligasaun ho Na'i Maromak. Ho nune'e ha'u hakarak hatete ba ita-boot. Iha situasaun saida de'it ne'ebé ke ita-boot hasoru ka enfrenta, ita-boot metin, haksolok, haksolok. Iha krize, iha difikuldades, Maromak la abandona ita. Maromak la soe ita. Tuba metin, pasiénsia iha susar laran. I halo orasaun, hodi mantein ita-nia ligasaun, hodi nafatin mantein ita-nia komuñaun ho Maromak. Maromak hatene buat hotu-hotu. Ita-boot nu'udar Maromak nia oan. Buat ne'ebé ita enfrenta, buat ne'ebé ita hasoru, Maromak com certeza sei rekompensa. Keta dezespera an, keta laran-taridu, keta preokupa barak, Maromak kontrola buat hotu-hotu. Maromak maka Na'i ba buat hotu-hotu. Ita sente triste, nu'udar ema, ita sente triste, ita preokupa, ita hanoin barak, ema barak mai ajuda ita, ema barak la mai ajuda, maibé Maromak haree, Maromak hatene ita-nia susar. Ha'u-nia orasaun maka iha tempu ida-ne'e, tempu difisil ne'ebé ita hasoru, Maromak kaer ita-nia liman, Maromak kous ita, tanba ita Maromak nia oan. Kristu nia dame, Kristu nia pás, konsolasaun Espíritu Santu hamutuk ho ita, hamutuk mós ho ita-nia família. Obrigadu barak, Maromak fó bensaun. Shalom.